Hello ani khapni taktai bu khuksong tini nani katal video norokno jisuni mungbai khe lamsogo tamni hini mala tini sung hani hai wak ni video sanamai to marokno sung kisa nailena hingke khapni taktai bu khuksong tabok to watai jora kemni phano income kwrui boni to tongna hai phano sung khato khati jama koriba watai ni bagui ekdom kosto ongoi tongkha nukhung rok poribar rok cholinani bagui hingke wak rok to tongphano wak rok bo phalna bo yakhuba rang pusorok kwrikhen cholina tongkha hingke khapni taktai bu khuksong sung wak rikhangka chini wak nok no bo sung suna nango bithi abo wak nok sujaknai a jeta paka sujaknai abo bithi tongo sung a bithi no sung paina nangnai sung abo bai sukangkhe o wak nogo a paka o yongsa kuksa phaina yangnai kahini bagui no sung abo hai bithi no sung bithi phalma dogano thangui sung paina nango hingke khapni taktai bu khuksong sung wak rok no bo sung thik mote sung kaham ke riwui sung kaham ke sung palan khani riwui talang khangkhe sung 3 mas 4 mas rok phano sung 20,000 phalui mano hingke sung abo phalnani bagui sung tam tam khlaina nang hingke sung chrai khuro sung chela hingka to sung tatino mala kari khe sao ama hai hingke bujuli khibir kangkhe sini aro kwbangma bono charjaknai vitamin liver kirimiri rok charna nango hingke borok thik mote sung bujibai khaito bai khe sung kaham ke talangoi thangkangkhe sung 4 mas rogono sung 20 22 25,000 rok sung phalui mano hingke asukno sung bwskango next video o taisa nailai phirano jotono no hambai।